سلام كبرات هاتتلتنا زميلو نقول الحين متأخرين لو معنتي إزمرنا كم يجير كم زعينة natural عينة ميك اب كم تقبل كريكني بوزح كذي اب تحتي اب تيك توك تحب عليه أو كم يجي ميك اب تقبليه وقال لكن سولو ما عندك كله تي أنت عينة product تتقام سئلي واق و أبي يركب ناس أحب كم يجير ميك اب كم تقبل كريكني زنالو ما عند مرة بنجي تقبل هاتس فاقبل. Hi guys, welcome back to my channel, and if you're new, you're always welcome here. Today I'm super excited because I'm going to be showing you guys how I do this makeup. I'm going to be showing you guys exactly what products I use, where you can find them, and how much they're worth. This video is going to be in Tigrinya, but I'm going to try to make sure I write the subtitles, and then I'm going to put the picture of the products and everything on the side of the screen so you won't be missing anything out. Yeah, so if you want to see how I do this makeup look, go ahead and keep watching. Okay, so መጀመርታ ከጅምር ከለኹ ኩሉ ግዜ eyebrow ዘይ ቅድመ ዝገብር እታ ዝጥቀመላ ፔንስል እዚኣ by NYX Cosmetic እታ ሕብሪ ከዓኒ ፀላም ሕብሪ እየ ዝጥቀም so whenever I'm doing my makeup I always start with my eyebrows. This eyebrow pencil that I'm using today is from NYX Cosmetics and I have it in the color black. So when I'm doing my brows I try to follow my original outline. Eyebrows يكبروا كله just اتزلني follows كبروا again like كم عراري يفتن just كلتي إن وجن معرخ كبرني فتن حجي غير تخمس بالكو تنجافن بيت بنسل جرا بوز حي لخيني اتجافو أحسسي زبلو again كمي جركا like معرخ كبر الحين لهم كم زي أجر كن كتعكن أدخلهم so this is the way to measure your eyebrows, like not to measure it but to know where to place everything. Okay, you start from the tip of your nose and then you just place, it will show you exactly where to place it. So after admit is the eyebrows jelly تكون انتي more natural كمثل እንደገና خاني بدك eyebrow تجبري عين كاسقسن so مست pencil جرا زسألكو حدا يمثل. This gel that I'm using is by Milk Cosmetic and I actually love it. It's so good. دحين pencil كتقامي دلهن إذا أبرا إذا gel راح يجيركن كماني كتقامي تخيلها. So I like to use this Tula skincare blend under my makeup because it makes my concealer blend easier. إذا أبتحت عيني يكبر معناته إتي foundation concealer blend كبر كله كمزي لك كم قربتي يمثل እንደገና خاني نتي قربتي protect يقبرو كم زي chapstick أب كنفرنا نقبرو كم عينت جن أبتحت عين خاصة قبري مالتي كم primer إزي NYX Cosmetic dewy primer يستكم إزي خمزي more skin تمثلت foundation نسكبركا it looks like it's more skin. This is one of my favorite primers to use. It gives me such a glowy finish. I really like it. And it has sparkles, you know those gold sparkles, so it makes me look really glowy and healthy and it makes my foundation last all day. Primer جدا كتقبر لكن معناته إنت foundation شو ملؤ مع التخوعلي كي تفعل عليه كاب قربت كن كي تحسسه ملؤ مع التخوعلي تحن كوينو كل جزء primer كتقمر لكن شو the foundation كلته إذا تقام إذا كافتي حب قربتي قرب بره زبالة لزخونت مليسة زها كاب كالأتي كاب قربتي دماغ زبالت بحنس حاوي سيدكم كلتي إن بلند جبن شو خم قربتي مثل مالتي. I mix my foundations because I like both of these foundations. They give me a dewy finish, but either of them just aren't my exact shade, so I mix them. شو blend تجبرو تري هن brush كتكمل تخلقن تري هن إيدكن كتكمل تخلقن أنا إذا beauty blender يتكم أب Target Walgreen way online بسلف تأشي حمش تأشي خطر خبأ تخلقن. You gotta make sure you blend, like this is crucial. You have to blend it out. جدا blend كتكبر لكن لك كم قربت كن كمثل عليه كنت كوف زبالة ويك قربت كنت تفعل عليه خمس سدير باللون. So my favorite foundation mixture is also this two that I just mixed. I just feel like it gives me such a glowy skin finish. So أبتحت عيني كم concealer مالتيو
ክልተ እየ ዝጥቀም ቅድም እዚኣ NYX cosmetic concealer ይጥቀም I like to mix my concealer you guys so I use one that looks like my skin tone and one that's a little bit lighter so እዚኣ ዳርጋ ከም ቆርበት እያ ትመስል so እዚኣ ቅድገም ይገብር ሽዑ ካብኣ ብርህ ዝበለት ከዓኒ ካልአይቲ ይውስኽ እቲ ኣጠቃቅማ ከከም ገጽካ እዩ ልክዕ ከምዚ ኣነ ዝገብሮ ዘለኹ ክትገብርኦም ማለት ኣይኮነን ምክንያቱ ከም ናተይ ኣሰራርሓ ዓይነት ገጽ ክህልወክን ኣይክእልን ይኸውን ወይ ድሕን ከም ናተይ ዓይነት ሼፕ ገጽ ድሕን ኣለክን ከም ናተይ ጌርክን ክትገብሮ ትኽእል ኣይኽን ግን ከከም ገጽና ክንገብር ኣለና ኣነ ሕጂ ኣብ ትሕቲ ዓይነይ ቁርብ ብርህ ኢሉ ንገጸይ ቁርብ ከንውሖ ዓይነት እየ ዝደሊ ምክንያቱ ገጸይ ከቢቢ ሶ ቁርብ አንወሕ ከም ዘብሎ ዓይነት ገይረ እየ ዝገብሮ ከከም ገጽን ክትገብሮ ኣለክን everything you have to do with how your like the shape of your face is I like to do my concealer like this because I feel like it makes my face look a little less rounder a little less I just feel like it gives me a little bit more sharpness I feel like it gives my face sharpness so I like to do it like this but it doesn't mean you have to do it exactly like this ዋላት ኮንሲለር ክትገብራ ከለክን ብለንድ ክትገብሮ ኣለክን ግድን ብለንድ ክትገብሮ ኣለክን ሽዑ ካንቶር ክገብር እዛ ሊኩዊድ ኮንሲለር ማለት እዩ ካብቲ ቆርበት ሕብረይ ድማቕ ዝበለ እዩ እሱ ቁሩብ ኣፍቲ ካንቶር ክገብሮ ዝደሊ ቦታ ይገብሮ ሽዑ ብራሽ ገይረ ብለንድ ገብሮ እቲ ብራሽ ገይረ ቁሩብ ብለንድ ምስ ገበርኩ ከዓኒ መሊሰ ቢዲ ብለንደር እታ ኮንሲለር እቲ ፋውንዴሽን ብለንድ ዝገብር ዝተጠቀምኩላ በአገራ አነት ካንቶር ብለንድ ገብሮ ከም ድሌይክን ክትገብራ ትኽእል ኣይኽን ተደሊኽን ብራሽ ክትጥቀማ ትኽእል ኣይኽን ቢዲ ብለንደር ክትጥቀማ ትኽእል ኣይኽን ወይ ከዓ ኢድክን ትዝበለፀ ወይ ሜክኣፕ ክትገብር ኢድካ እዩ ግን ቁሩብ ግዜ ይወስድ እዩ ሶ ያ ከከም ምሳኻ ዝኽእል እዩ ኣነ ሕጂ ቢዲ ብለንደር መብዛሕትኡ ግዜ ዝጥቀም ድሕን ብዙሕ ላይክ ከምዚ ቀሊል ዓይነት ላይት ሜክኣፕ ድሕን ገብር ኣለኹ ኢደይ ይጥቀሚ ድሕን ከምዚ ፉል ፌስ ክገብር ድሕን ኮይኑ ግን ቢዲ ብለንደር መብዛሕትኡ ግዜ ዝጥቀም ያ ሽዑ ኩሉ ብለንድ ምስ ኮነ እዚ ፓውደር ገይረ ሰት ገብሮ እዚ ግድን ክትገብሮ ኣለክን you have to set your face ፓውደር ጌርክን ሰት ድሕን ኣይገበርክኖን እቲ ብለንድ ዝገበርክኖ ኮንሲለር ፋውንዴሽን ክንቀሳቀስ እዩ ሽዑ እጥርጥር ክብል እዩ ወይ ኣብ ክዳንክን ክሕንሰስ እዩ ኣብ ናይ ካልእ ሰብ ክዳን ይሕንሰስ ወይ ድሕን ሃሩር ኣሎ ምስ ድረሃፅ ክኸይድ እዩ ሶ ግድን ሰት ክትገብሮ ኣለክን ፓውደር ጌርክን ሰት ምስ ገበርክኖ ከምኡ ኢሉ ይምሎ ማለት ትኽእል ምዳና እዛ ፓውደር ድሕን ተጠቂምክን እዚኣ ልዕሊ 2 ዓመት ኣነ ተጠቂመላ ኣዝያ ጽብቕቲ እያ እቲ ሜክኣፕ ኣይንቀሳቐስን እዩ ኣብ ናይ ካልእ ሰብ ክዳን ኣይሕንሰስን እዩ after ሁሉ ኮንሲለር ዝገበርክናሉ ቦታ በዛ ፓውደር ጌርክን ሰት ክትገብሮ ኣለክን this is my favorite powder you guys it's the Sacha Buttercup setting powder I use it all the time it's my favorite ሽዑ እቲ ካልእ ሙሉእ ገጽክን ከዓኒ በዛ ፓውደር ጌርክን ሰት ትገብሮ ማለት እዩ this is one of my favorite setting powders for my face I use it all over my face it brings back color into my face so I like it እሱ ምስ ገበርክን ሽዑ ኣነ መሊሰ ፓውደር ገይረ ካንቶር ይገብር ማለት እዩ እዛ ካንቶር ፓሌት 3 ዓይነት ካንቶር ሕብሎ ነው 4 ኣለዋ ሶ ካብ ኣብ ትሕቲ ዓይንኽን ክትጥቀማላ ትኽእል ኣይኽን ከም ካንቶር ክትጥቀማላ ትኽእል ኣይኽን ኣዝያ ጽብቕቲ እያ ሓንሳ ዋላ ነቲ ግንባሬ ካንቶር ይገብረ ድሕን ከምዚ ላይት ናቹራል ክገብር ድሕን ኮይኑ ግን ብዙሕ ሜክኣፕ ኣብ ግንባሬ ኣይገብርኒ because like እቲ ግንባሬ ኣዝዩ ለማጥ እዩ ምስቲ ካልእ ቆርበተይ ቁርብ ካብቲ ካልእ ገፀይ ድምቕ ዝበለ ሕብሪ ስለ ዘለዎ እቲ ካልእ ገፀይ ከምኡ ሕብሪ ከም ዝመስል ይገብሮ እምበር ኣብቲ ግንባሬ ብዙሕ ሜክኣፕ ኣይገብርኒ ብላሽ ኣነ ፈትየ ገለገለ ሰባት ኣይትፈትዋን ይኹን ኣነ ግን እዛ ብለሽ ይጥቀም ቁርብ ማለት እዩ ብዙሕ ኣይኮንኩን ግን ቁርብ ከምዚ ሕብሪ ምእንቲ ናብቲ ገፀይ ክመልሶ ቁርብ ይጥቀሚ ብላሽ ክትገብራ ከለኽን ፓውደር ድሕን ኮይኑ ብራሽ ትጥቀማ ድሕን ክሪም ብላሽ ትጥቀማ ኣለኽን ግን ኢድክን ጌርክን ብለንድ ክትገብሮ ትኽእላ ኢኽን
إذا أي شادو زي استكم زلخو تا براون حبري حمداوي حبر مالتيو just قرب كمزي natural زمثل بوزو حاجة بركون just نيشتين انت حبري نافتك زي add كجبريلا. This is one of my favorite eyeshadow palettes. It has all the brown shades that I love. It just adds some warmth into my face. شعو كابزي eyeshadow palettes كاني قرب كافتاس shiny عينة حبري after corner عينة يقبر كوما تقبر كلها كل جزء نعينها يعبيو أدمغ يزبلو براون كل جزء أب كنفري براون عينة حبري lipstick يزتكم ويكاني lip gloss مبسحتو جزء lip gloss يتكبر بإيدي كيرا يم عراريو شعو إذا lip gloss elf lip gloss just clear like كابس هون هتجزأت خلاقن أب والمارت تارجت أونلاين أب هون عينة مالتي أب لقلتي لبستيك جبرو شعو natural يمثل ماسكارا شارلوت تيلبري ماسكارا إذا إذا waterproof يا سملو معلتي توعل. This is also one of my favorite Charlotte Tilbury products. ولا أفتي تحتي إيز قبرلو أبلع لنا تحتن شعو أمودعتا بزي setting spray جرس ستي قبرو شعو وكا وديكن. Okay, so I أخنا نمبر eyelash وستها fake eyelashes وستها مالتيو أنت عينة قلون أنت عينة eyelash كم تتكمكو عبسة خطح فالكني كحلو كتكم كله كل جزء ناي إيرترا كحلي إزتكن نايز عد عينة كحلي دحين دالي هنجن إذا كحلي إزتكن مسود أكن كم زي خمسل yeah قالي like أما جمرتا like قبل أنت عينك بارك مسنات كقربت يسرر أنت عينك بارك مسنات كعينك قربت كم تخيل مسبلت كادحو قالي لي أفتح مجمرتا جن ببين عين product كتبتنا لكن وزهنا نجرك إنه مزعكن كتنبو لكن like انتي لو مسقولت كن خيدو أكيدين كتبت لكن أنا ناتيك أوربت عينت combinationي so أبزي T-zone oily أبتخال بوتا تدابقت أيكن نقط زبالي so زهنا عينت product كم كل زي hydrating عينت product is زينك أني كل زي مناتو like كم زي قربت كن مرة نقيتو it's make up أو كوف يخبر like كم نات كن عينت قربت أي كمسلني سيف مشعور like فلت إنه قط خوني طبو أي كمسلني كل زي glow وقت كنا لكن يازنا لما أنت مرب أبزينا خنا قرزة إنجي قلت من أخذ كنا تسفى قبل لحن سبسكرايب أي قبل كنا لحن سبسكرايب قبل ساعة كالي كتب حنس أنا راح بكاس السنين. Okay guys, so today this is gonna be it for today. You guys, I'm obsessed with my hair. I love big hair. It's giving me so much volume. I love it. Thank you so much for watching this video. Make sure to follow me on my Instagram. I'm gonna put it right here, and on my TikTok, I'm gonna put it right here. Thank you so much for watching this video. If you're not subscribed, make sure to subscribe and like and comment. And I'll see you guys in the next video. Kisses, bye.